I ddechrau, croeso cynnes I chi yn enw'r Arglwydd Iesu Grist i'r Cymanfa Garolau. Croeso arbennig os ych chi ddim wedi bod ato ni o'r blaen. Gobeithio newch chi teimlo yn gartrefol yma. Jyst cwpl o bethau I nodi os chi ddim yn gyfarwydd ar adeilad. Mae'r tai bach, y toiledau, trwy'r drws yma a lawr y coridor ar y chwith. Neu chi'n gallu mynd nôl mas trwy'r drws ffrynt, rownd yr ochr a mewn trwy y drws ochr. A jyst gwyliwch allan, mae'r bariau gres o dan eich seddi chi yn boeth iawn. So jyst gwyliwch eich trad chi a bagiau ac unrhyw beth fel yna. Ni ddim eisiau neb I losgi. Nawr, heno, dyma'r Cymanfa Garolau. O'n I arfer fel joc galw yn karaoke. Okay? Ond oedd rai pobl yn dweud bod nhw ddim eisiau dod achos o'n nhw'n poeni bod nhw'n gorfod sefyll lan o flaen pawb efo meic yn canu. Nid dyna'r pwynt, nid dyna'r beth y pwynt. Y syniad yw I gael oedfa llai ffurfiol, okay, less formal, llai ffurfiol, fi ddim wedi gosod trefn ar y noson, mae'n ryddid I bobl I ddewis carolau I ni ganu gyda'n gilydd. Okay? So wrth i'r oedfa mynd ymlaen, gallwch chi naill ai gweiddi rif mas, neu os chi'n ddewr iawn, gewch chi ddod ymlaen i'r ffrynt ag esbonio pam bod chi wedi dewis carol, a mae ambell un arall hefyd yn mynd I rannu darlleniad neu cerdd neu rhywbeth felly gyda ni hefyd. Ond please teimlwch yn gartrefol wrth i'r oedfa fynd ymlaen. Ond na I weddio, a na ni gyflwyno'r amser I Dduw, na ni weddio dyn gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti am y Nadolig. Ni'n diolch I ti fod gennym ni reswm I ddathlu. Ni'n diolch I ti i'w canu. Ac pob peth da arall rwy ti'n rhoi I ni. A ni'n gofyn heno nawr y bydde di yn helpu ni, arglwydd, helpa ni I ganu, helpa ni I rannu. Arglwydd, bydd yn y canol I ni eisiau clywed mwy amdana ti. A clywed gen I ti dy hun. O Dduw, siarad gyda ni nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr fi wedi dewis carol I ddechrau ni, ag y carol fi wedi dewis rhif 27. Garol enwog iawn, gobeithio'n gyfarwydd I ni gyd. Engil glân o frôr gogoniant. Heda tîn, clywch ei llawen gan uwch Bethlem, heddiw ganwyd ceidwad dyn. Dewch a ddolwn, yr hwn sy'n wir fab Duw. Dewch a ddolwn, Iesu Grist ein ceidwad yw. Ond na ni sefyll I ganu gyda'n gilydd. Amen.
Mae'r llawr yn agored os oes rhywun eisiau dewis Carol, neu eisiau dod ymlaen i rannu rhywbeth gyda ni. Pwy sy'n mynd i fynd gyntaf? Diolch, Catrin. Fi wedi dewis Carol rhif 62, so chi gael y geiriau ar y sgrin. Mae'n Carol gyfarwydd, mae'r geiriau'n digon syml a mae ffocws clir iawn i'r Carol, sef Iesu Grist ei hun. Mae yna ddau reswm fi wedi dewis y Carol. Yn yr wythnosau sydd wedi bod yn arwain lan at y Nadolig, fi wedi bod yn sylwi a pethau sydd wedi cael ei dweud ar y teledu neu'r cyfryngau neu'r pethau dywediadau fi wedi gweld ynglyn â beth yw y Nadolig. Mae'n ddoniol ond mae'n drist ar yr un pryd. Dyma beth mae pobl wedi dweud yn hollol didwyll. Christmas is all about togetherness. Teulu a ffrindiau. Wel, sentiment bach hyfryd. Nadolig yw'r amser i fyfyrio ac adlewyrchu ar eich bywyd. Okay? Christmas is all about fun, games and laughter. Oedd rhywun yn dweud, Christmas is all about warm clothes and long walks. O'n i'n edrych ar ryw raglen coginio, chi'n gallu gweld beth yw'n ddiddordeb i, ac oedd na ryw chef yn dweud, Christmas is all about excess and restraint. Dyna beth oedd e'n meddwl, oedd Nadolig. Oedd rhywun arall yn gweud y peth pwysica oll am y Nadolig yw cofio cadw'ch receipts, rhag ofn bod eisiau mynd nôl ar anrhegion. Ac oedd un chef arall ar rhaglen coginio arall yn gweud, nothing says Christmas like a cheese board. So dyna rai o'r pethau fi wedi clywed yn yr wythnosau sy'n arwain lan at Nadolig. A mae'n drist yn dweud, maen nhw gyd yn colli'r pwynt yn dyn nhw. Mae'n elfen o wir yn lot o'r pethau sy'n cael ei ddweud, a maen nhw'n colli y pwynt. Yr ail reswm wedi dewis y Garol yw achos bod ni hefyd weithiau yn gallu tynnu'n llyged oddi ar gwir bwynt y Nadolig. Weithiau mae prysurdeb y cyfnod, weithiau mae straen bywyd, weithiau mae pethau arall yn gallu llenwi'n meddwl ni, a ni hefyd yn colli'r ffocws ar gwir bwynt y Nadolig, sef wrth gwrs Iesu Grist, y Meseia sydd wedi dod, a dyna beth yw testun y Garol yma. Fi'n hoffi'r Garol achos mae'n dod â ni nôl at y pethau sylfaenol, at y pethau pwysig am y Nadolig. Mae'r pennill cyntaf yn dweud wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawrogar i oed. Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr, dynol ryw. Mae'n cyfeirio nôl yn dweud at yr holl addewidion yn yr Hen Testament am y proffwydi a Moses, bod hwn yn mynd i ddod y Meseia. A fi'n hoff iawn o'r ddisgrifiad ohono fe fel cyfaill a fel ffrind. Duw ei hun wedi dod yn gyfaill ac yn ffrind i ni. Mae'r ail bennill yn mynd mlaen i esbonio pam ddath e'r byd. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r nef. Trwy ei waed, i ni caed bythol heddwch a ryddhad. Bod y babi bach yna yn y cryd wrth gwrs wedi tyfu i fynd i'r groes yn ein lle ni. Ond i bai bod angen yn gwared ni, bydde dim angen iddo fe ddod i'r byd yma. A wedyn mae'r pennill ola yn ein annog ni i lawenhau ac i'w addoli fe. Dyma gyfaill, y gair cyfaill neto. Dyma gyfaill heiddau garu, a'i glodfori yn fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Yn yr allwenydd mwyaf gewn ni yn Nadolig hyn yw Crist ei hun. Diolch. A wnawn ni sefyll i ganu efo'n gilydd. Amen.
chi bod yn awchu i ganu rhyw garol fi sy'n cael dewis bob syl a tri anna chi. Come on, dewis rhyw yma. Diolch, Ruth. Ni wedi canu'r gair yma yn barod gyda'r garol gyntaf. O deiwch ffyddloniaid, rhif 45, tudalen 48 yn y llyfryn bach yma. A fel gyda'r garol gyntaf, gwahoddiad ac anogaeth sydd yma i ddod ac i addoli. A wedi wneud ychydig o maths, a mae'r gair o deiwch yn dod teirgwaith yn y bennill gyntaf, a wedyn teirgwaith ym mhob citgan. So 15 o weithiau i ni'n cael y gwahoddiad a'r anogaeth i ddod ac i addoli. Ac i ddod i weld y peth ryfeddol ddigwyddodd ym Bethlehem. Geni y babad Iesu, ond hefyd brenin yr angylion fyna yn y bennill gyntaf. A pan i ni'n gweld hynny, ac yn deall hynny go iawn, wedyn yr ymateb naturiol yw i ni addoli hefyd. Ond nid yn unig hynny, mae yna anogaeth i ganu ac i orfoleddu. A hynny, nid yn unigol, ond gyda'n gilydd. Ni yn y lluosog trwy'r garol yma. A mae'n gyfle i ni i godi'n golygon o bethau materol y byd, fel i ni wedi clywed gyda Catrin, ac i roi'r gogoniant i'n ceidwad. A'n braint ni yw gallu wneud hynny nawr. So, o deiwch ffyddloniaid. Diolch.
carolau mwyaf cyfarwydd efallai, a felly nawr, falle bod amser da i wahodd Meirion ymlaen i gyflwyno Carol fi ddim yn gyfarwydd i y mwyafrif helaeth ohoni. Diolch, Meirion. Wel, un o'r cwestiynau i ni fel arfer, fel Cymru, yn gofyn i'n gilydd yw, wedi gwneud e heno, le chi'n dod? A wedyn ni, i bwy chi'n perthyn? O'n i'n byw mewn pentre, o'n nhw'n mynd yn bach yn ddyfnach, pwy o'ch tad, pwy o'ch mam, gweithod o'ch tacu, nabod o'ch mam gi, ac yn y blaen perthyn. Mae perthyn yn bwysig. Meddylwch chi y sioc gafodd nifer o'r Iddewon pan ddwedwyd wrthyn nhw fydd y Cristnogion o cenhedloedd eraill ac oedd y gair cenedl ddyn yn gallu bod yn gyfystyr a nhw. Nag i reina yn perthyn i ni. Nag i nhw yn yr un tulu â ni. Nag i nhw siarad yr un iaith â ni. Ond yn yr Efengyl, unwyd Iddewon a pobl o'r cenhedloedd. A Paul yn ysgrifennu at y Galatiaid ac yn dweud hyn. O blegyd yr ydych, sylwer, bawb trwy ffydd yn feibion Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd y mae pob un ohonoch sydd wedi ei fydyddio i Grist wedi gwisgo Crist amdano. Nid oes ragor rhwng iddew a groegwr, rhwng caeth a rydd, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych chwi oll yng Nghrist Iesu. Ac os ydych yn eiddo Crist, yna had Abram ydych. Ydych chi feddwl y sioc? Ei, tad ni o Abram. Nage, tad Abram ydych. Etifeddion yn ôl yr addewid. Dyma rwyf yn ei olygu. Gyhyd y mae'r etifedd dan oed, nid oedd dim gwahaniaeth rhyngddo a cheithwas, ei fod yn berchenog ar y stad i gyd. Y mae dan geidwaid a gorychwylwyr hyd y dyddiad a benodwyd gan ei dad. Felly, ninnau, pan oeddem dan oed, yr oeddem wedi ein caethiwo dan ysbryd elfennig y cyfanfyd. A dyma'r adnod ddath yn sail i'r Carol Emyn bach newydd yma. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu ryddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. A chan eich bod yn feibion, anfonodd Duw ysbryd ei fab, un calonnau, yn llefain Aba, dad. Felly nid ceithwas wyt ti bellach, ond mab. Ac os mab, yna etifedd trwy weithred Duw. Waw. Mae'r gwirioneddau yna i gyd yn anhygoel yn diwn nhw. Ac ych chi'n sylwi fod yna bris wedi dalu. Bod faint i chi wedi gwario dros y Nadolig yma, di'r cyfrif wedi mynd lawr. Ond mae yna bris. Neb yn gallu talu'r pris yma i'n ryddhau ni, i fabwysiadu ni, ond Duw ei hun yn Iesu Grist. Wel, dyma premiau debyw yr emyn bach yma. Diolch am roi llawenydd yn Nadolig i ni gyd gobeithio i ganu hi.
dechrau heno, nath rhywun ofyn am Garol, ond oedd ddim eisiau dod i'w gyflwyno fe neu gofyn amdano fe, ond rhy 49. Meirion yn sôn fyna am cyflawniad yr amser, ac wrth gwrs oedd amser hir o aros, o ddisgwyl am y Meseia i ddod, am yr Garol yma'n sôn am y disgwyl, o tyred di, Emmanuel, a dato drwy mai Israel, sydd yma'n alltid unig trist hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel, ddaw ata ti, o Israel. Yn ei sefyll i ganu.
nesaf. So, ni eisiau dewis Carol. O, diolch Rhian. Diolch Rhian. Does gen i ddim Carol i chi ganu, gewch chi rest bach o'r canu am funud. Mae lot o sôn yn yr carolau nadolig am ydy'r paradox yn dos o'r geni. So beth yw ystyr paradox? Wel, yn y Gymraeg, gwrthywediad yw'r gair sydd yn egluro'n dda iawn beth yw paradox, sef dweud rhywbeth sydd yn groes i'r disgwyl. Ac pan ni'n meddwl am hanes y geni, i ni'n meddwl yn gyntaf am y baban bach newydd anedig yma, sydd heb allu siarad. Does gyda fe ddim geiriau. Ond, wrth gwrs, fe yw y gair gyda eg fawr, neu gyfe. Iowan, penod 1, yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Ond dyma'r y gair yn dod fel baban, oedd gyda fe ddim geiriau. Ac yna mae'r baban gwan yma yn dod mewn cryd. A fel baban newydd anedig, dyw e ddim yn gallu gwneud dim byd drosto'i hun. Ond eto hwn, yn ôl yr wythfed salm, oedd yr un a greodd yr haul, y lloer a'r ser, a gosod yn ei lle gyda'i fysedd. Hwn sydd nawr yn y cryd, yn faban gwan ac yn methu gwneud dim byd. Mae e'n faban mewn cadachau yn y preseb, ac eto mae e'n frenin y brenhinoedd, ac byddech chi wedi meddwl y bydde brenin y brenhinoedd a gwisg na bach mwy ffansi yn cael ei eni na cadachau. Ac mae'r hefyd y cadar niwr, ac mae wedi dod yn gwisgo cig a gwaed, rhyw ddefnydd digon hawdd i dorri a'i rhwygo, ond eto mae e'n gadar niwr. Nawr, mae'n nifer wrth ddywediadau eraill yn y carolau yma, ond rwy wedi trio rhoi train, y rai fi wedi sôn amdano, mewn i englyn bach. Nawr, byddai'r ymynwyr mawr fel Han Griffiths a Williams Pantyceilin yn lot gwell job ohono fe na fi, ond dyma fe ymdrech i. Y gair heb fedru geiriau, yn y cryd, creawdwr planedau, yn ddyn bach mewn cadachau, ein brenin mewn brethyn brau. Diolch Rhian. Be ganwn ni? 55. Diolch yn fawr. 55. Siau'r gwynt. Siau'r heibio'r drws. Y Mair ar ei gwely gwair, wyliau ei baban tlws. Sallai'n ddwys yn ei wyneb llon. Gwasgau greawdwr y byd at ei bron. Canau ddiddanol gan. Ac yn yr ail bennill cwsg am dro, cyn daw'r bugeiliaid hyn. A dod i seinio clod welem ar doethion syn. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg, fe gei ddigon o fod ar ddi hun. Cwsg, cyn daw'r groes i thran. Cwsg, fan oelyd bach, cwsg, nes daw'r bore, iach. Ond o'n i sefyll i ganu.
dewis hyfryd. Diolch. Mae rai ohonych chi'n gwybod bod i'n hoffi sgrennu cerddi sydd yn ymateb i luniau, yn aml iawn i luniau enwog. A wy'n pwysleisio bod y gerdd yn aml iawn ddim byd i wneud ar llun fel roedd yr arlunydd wedi dychmygu'r peth, wedi creu y peth. Wy'n rhoi yn spin yn hunan fel petai ar y llun. Wy'n dweud yn aml iawn bod i'n herwgipio lluniau. A un o'n hoff luniau yw y llun yma. Noson Serog gan Vincent van Gogh, a wi wrth y modd gyda'r holl symud, yr holl gyffro yn yr awyr, y ser, y lleiad, a Gwener wedyn yn ddisglair ar y gorwel. Mae'r llun mae'n debyg yn llun o'r olygfa oedd yr arlunydd Van Gogh yn gallu weld pan oedd e mewn ysbyty meddwl. A mae'r llun yn adlewyrchu'r cyffro meddwl cythryblus dyna oedd ei gyflwr ar y pryd. Nawr, aeth Liz a fi i Baris yn gynharach eleni, a wrth fynd, cyn mynd, o'n i'n meddwl, beth o'n i'n mynd i weld, beth o'n i'n mynd i wneud. Ac o'n i edrych ymlaen yn fawr at mynd i Museu d'Orsay i weld gwaith yr argraffiadwyr, ac o'n i wedi wneud yn gwaith catre a gweld, mae noson Serog yno. Ond, os gewn ni llun nesaf, mae gan Van Gogh 2 lun dan yr un teitl. So, dipyn bach o siom fyna. Ond fe ddechreuodd yng Nghaerdydd mewn gwirionedd yn sgil cwestiwn mewn cwiz teledu. Wyn y fyn yn wrth yn bodd i ni'n gwylio rhyw gwizys teledu o hyd. A dyma y cwestiwn, beth sydd yn ochr chwith y llun Starry Night? O'n i'n gallu dychmygu y llun yn ymhenni yn llygad y meddwl fel petai, ac o'n i'n cofio y ser, y planedau, y Gwener, ac o'n i'n gallu cofio y siap tywyll yma ar yr ochr chwith. Ond beth yw e? Castell? Ydy yn eglwys gadeiriol? Rhyw dŷ mawr bach yn creepy? O'n i jyst ddim yn gallu cofio. Wedi cael yr ateb, fe sylweddolus i wedyn bod yn llyged i wedi cael ei tynnu at yr ochr arall y llun. A dyna wedyn, dyna lle dechreuodd y gerdd. Dyma hi, ser yn ein llyged. Pan aned Crist ym Methlehem, bu cryndod yn yr air, a chwythodd gwynt fel gwnaeth ynghynt pan greoed nef a dair. Pan aned Crist ym Methlehem, fe drawyd nodyn gwew pob sfer yn y gynghanedd ber sy'n drefn rhagluniaeth Duw. Pan aned Crist ym Methlehem, cyd ddewnsiau'r ser i gyd i lawen gan ynglynion glân am eni ceidwad byd. Pan aned Crist ym Methlehem, roedd Gwener yn y nen, mor ddisglai'r wyn, mor isel, pryn y gwelwyd acw bren. Pan aned Crist ym Methlehem, pwy welsai'r goeden grin tu fas i dre Caersalem, lle croesoeliwyd mab y dyn. Os bobl creadigol yma, cafodd yn ei oes. Carolau, englynion, cerddi. Diolch amdanyn nhw. So wni eisiau dewis Carol i ni ganu. 57. Diolch i ti, Gwen, mae 57. Teg wawriodd boreddydd na welwyd ei ail, cread y byd na thywyniad yr hael. Bore gwaith a gofir yn gynnes ar gan, yn fo hael yn dio, a deiar ar dan.
Y testyn llawenna fi'n moliant y sydd. Fe aned un geidwad. Do, gwawriodd y dydd. Yn fachgen i deimlo dros frodyr dan faich. Yn fab un gwaredi, un cadar ei fraich. Edrychwn o'm hamgylch pwy greodd yr haen, hael, lloer, ser a deiar sy'n gwenu mor gain. Chwynellant trwy'r gwaglen hog wrth ei air, ac yn ta'n pwyso ar fynwes fwyn mair. Am ddaeth o'r uchelder a'i eni o wraig, cyffroeg yn ddaredd i gofus y ddraig. A rhythyr wnaed arno o hyd a'r celyn yn cilio yn glwyfa i gyd. Ond engil fi'n canu pan ddaeth ef i lawr, a chanu wnawn unna i'w enw yn awr. Gorchfygodd ein harglwydd, fe'i molon am hyn, fe brynodd ein bywyd ar galfari bryn. Stryglam ti hwnnw ddim? A capella, ie? Newn ni sefyll i ganu, os chi'n gwybod y canwch mas, os ych chi ddim, triwch dysgu yn gloi. Teg wawriwch o'r edrych na welwyd ei ai, cread y byd na fywyddiad yr hael. O'r enwaith ar lywyd yn gynnes ar gan, a'n gwael yn dio gwych fyna, ac a gweud y gwir, un o'r geiriau, a ni'n gobeithio byddai'n codi yn naturiol y gair na gwaredi. Gwaredi. Mae dyfu rhywbeth i rannu gyda chi o y Beibl o y can yw e. Can gan ddyn o'r enw Sacharia.
os chi'n gyfan stori Zacharias a'i wraig Elizabeth, roedd ganddyn nhw reswm i ddathlu, okay? Reswm i ganu, achos oedd Duw wedi rhoi plentyn i Zacharias ac Elizabeth yn eu henaint. Right? Pan oedd e'n edrych yn anobeithio, pan oedd nhw wedi rhoi lan mewn ffordd disgwyl neu gobeithio bydd y Duw yn rhoi plentyn, mae Duw yn gwneud yr amhosib. Okay? A felly, does dim sioc bod Zacharias yn canu. Right? A fi'n siŵr i chi a fi heno, mae gennym ni resymau i ddathlu. Right? Fi'n siŵr dros yr dyddiau a'r wythnosau nesaf yma, chymod, bydd ni'n cael bwyd a diod, ni wedi cael punch poeth a mince pies, a bydd ni'n gweld teulu a ffrindiau, a rai o'r pethau eraill oedd Catrin yn sôn amdano nhw'n gynharach. Mae'n y reswm i ganu, reswm i ddathlu dros y Nadolig. Ond beth sy'n drawiadol am gan Zacharias yw lle mae'r ffocws. Right? Dyw e ddim yn ffocysu ar ei blentyn, yr ateb yna i weddi, mae ffocws e rhywle arall neu ar rywun arall. Wel, gadewch i fi ddarllen y gan i ni, mae e yn Luc pennod 1, ac yn adnodau 67 ymlaen i'n darllen hyn, bydd y geiriau ar y sgrin. Llanwyd Zacharias, y tad Ioan Fydyddiwr, ar ysbryd glân, a phroffwydodd fel hyn: bendigedig fyddo arglwydd Dduw Israel, am iddo ymweld a'i bobl a'i prynu i ryddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni yn hyd Dafydd ei was, fel y llifarodd trwy enau ei broffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fi. Gwared rhag ac o afael pawb sydd yn ein cysau. Fel hyn y cymerodd drygaredd ar ein hynafiaid a chofio ei gyfamod sanctaidd. Y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad, y roddau i ni gael ein hachub o afael gelynion a'i addoli yn ddi-ofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder, ger ei fronydd holl ddyddiau ein bywyd. A thethai fy mhlentyn, gelwyr di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd bydd hi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau. I roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Hyn yw trigaredd calon ein Duw, fe ddaw ar wawr ddiddodd i uchod un plith, i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Nawr, ni wedi canu lot o ganeuon a charolau heno, ac mae rai ohonyn nhw efo citgan, a mae llawer ohonyn nhw yn ailadrodd. Ac wrth gwrs, y reswm pan maen nhw'n gwneud hynny, citgan, dro ar ôl tro, neu geiriau yn cael ei ailadrodd, yw mwyn pwysleisio, i tynnu'n sylw ni at rhywbeth pwysig. Ac yn y gan yma gan Zacharias, mae yna ail adrodd, falle wnaethoch chi sylwi, nid citgan, ond mae yna air sydd yn ymddangos tair gwaith. Gwaredigaeth. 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 Nawr, os chi ddim yn gyfarwydd â'r gair yna, yn Saesneg y gair yw salvation. Bod yw yn achub, yn gwaredi. Mae'r gair yna yn hynod o bwysig. Okay, mae lot o ni wedi dysgu carolau newydd heno. Os chi ddim yn gyfarwydd â'r gair yma, mae'n rhaid i chi ddysgu, mae'n bwysig. Achos mae'n allweddol. Dyna pam mae Zacharias yn dod nôl ato fe dro ar ôl tro, a mae angen i ni ddod nôl ato fe dro ar ôl tro. Right? Dros y Nadolig, mae yna resymau i ddathlu, resymau i ganu, pethau i'w mwynhau, ond ddylsyn ni fod yn dod nôl o hyd ac o hyd at hyn. Right? Beth yw ystyr y Nadolig? Beth yw neges y Nadolig? What's it all about? Gwaredigaeth. Fod Duw wedi trefnu ffordd i achub.
Nawr, yn fer iawn, be mae Duw eisiau ni weld am yr gwaredigaeth, am y ffordd mae wedi trefnu yn hachub ni? Wel, y peth cyntaf yw, adnod 69, mae'n waredigaeth gadarn. Okay? Gwaredigaeth cryf. Yn y greiddiol, mae'n gweud bod e'n corn o waredigaeth. Nawr, ddim Sion Corn, okay? Dim cysylltiad efo Sion Corn, ond corn fyna yw fel corn tarw, neu corn hwrdd. A'r syniad yw rhywbeth cryf. Right? Sa'n gwybod chi erioed wedi gweld documentary David Attenborough a mae yna geifr y mynydd, right? Rhyw mountain goats, a maen nhw'n chargio at ei gilydd ac yn byto ei gilydd efo'u cyrnw. O, dyna'r syniad fan hyn. Mae'r gwaredigaeth mae Duw wedi trefnu yn rhywbeth cryf. Mae'n rhywbeth sicr. Mae'n rhywbeth dibynadwy. Does dim byd yn gallu stopio fe. Hyd yn oed pan mae'r sefyllfa'n edrych yn dywyll ac yn anobeithiol, mae Duw yn gallu cadw ei addewidion. Wel, be mae Duw am wneud te? Wel, yr ail beth sy'n cael ei ddweud, adnod 71, gwaredigaeth rhag ein gelynion ac o afael pawb sydd yn ein casau. Nawr, falle bod hynna'n sy'n yn odd, rhywbeth cas, rhywbeth creulon. Ond pan chi'n darllen ymlaen, mae'n amlwg be mae Zacharias yn sôn amdano fyna yw unrhyw beth neu unrhyw un sy'n mynd i'n cadw ni oddi wrth Dduw. Unrhyw un sy'n mynd i rwystro ein perthynas ni gyda Duw. Yr pethau hynny mewn bywyd, y problemau hynny mewn bywyd sydd yn achosi ni i ofni, y pethau hynny yn ein bywyd sydd drosto ni fel tywyllwch, cysgod, angau. Mae Duw yn mynd i'n gwared ni. Mae'n mynd i'n achub ni. Mae Duw yn mynd i symud y pethau yna o'r ffordd. Ond sut mae'n mynd i wneud hynny? Wel, y trydydd peth ni'n clywed am y gwaredigaeth yma, adnod 77, fod e'n waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Fan hyn, ni'n dod i canol y mater yn di ni. Ni angen cael ein hachub. Mae hwn yn rhywbeth rhy fawr, rhy galed i ni wneud yn hunan. Dyna pam mae angen gwaredigaeth cadarn. Mae gennym ni elynion, mae gennym ni broblem. Y broblem yna yw pechod, a chymod be, mae'r broblem yna yno ni. We're our own worst enemy yn aml iawn yn dydyn ni. Ond mae Duw wedi trefnu gwaredigaeth. Mae wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Mae wedi trefnu ffordd i ddod â ni yn ôl ato fe ei hun. Sut? Wel, dyna be ni'n dathlu dros y Nadolig. Fod Duw ei hun wedi dod i'r byd mewn person. Ni wedi canu amdano fe dro ar ôl tro. Mae'r carolau i gyd, y carolau da, yn dod nôl at hyn dro ar ôl tro, fod y creawdwr wedi dod i fewn i'r greadigaeth. Yr paradoxes yna, ni wedi clywed amdano nhw, fod y brenin wedi gorwedd mewn stabl. Fod yr un holl alluog wedi dod yn wan. Pam? Pam bod e wedi gwneud hynny? Wel, mwyn rhoi ei fywyd drosto ni. Y groes, wnaethon ni glywed yn dod, groes sydd yno yn gysgod o'r dechrau i gyd. Mae yno. Mae Iesu'n dod i'r byd yn gwybod beth sydd o'i flaen e. Mae'n dod fel person mwyn byw bywyd perffaith, y bywyd ni di methu byw, ac yna roi'r bywyd yna drosto ni. Dyma ystyr y Nadolig. Dyma ryfeddod y Nadolig, fod Duw wedi'n caru ni gymaint fod e wedi trefnu ffordd i'n gwaredu ni. Doedd dim ffordd arall. Os oedd ffordd arall bydde Duw wedi ffeindio hi, ond mae Iesu yn dod fel babi i orwedd mewn preseb ac yna un dydd i hongian ar groes mwyn ein gwaredu ni. A felly Nadolig yma nawr. Mae dyn ni lot o resymau i ddathlu. Ond does dim reswm mwy na hwn.
Mae yna lot o bethau gallwn ni canu amdano nhw, ond os yna ddim byd dylswn ni fod yn canu amdano mwy na hwn. Dyma'r gitgan ddylse fod yn dod nôl o hyd ac o hyd. Dyma ddylse fod yng nghanol a ffocws ein dathlu ni, fod gennym ni waredwr. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, mae'r amser wedi diflannu i rywle. Ni'n tynnu at y diwedd. Cyn bod ni'n canu carol arall i orffen, gai just nodi man y baned eto, a mwy o mince pies fi'n siŵr ar y diwedd, felly peidiwch rithro i ffwrdd. Mae yna hefyd o gwmpas y capel, mae yna cylchgronau. Teimlwch yn rhydd i fynd ag i, maen nhw'n rhad ac am ddim, rhywbeth i ddarllen dros y dyddiau nesaf. A mae hefyd rai o'r cardiau yma ar gael. Os chi eisiau fwy o wybodaeth, os chi eisiau clywed mwy am rai o'r pethau chi wedi clywed heno, llenwch yn allan, allwch chi roi am yn y bocs di yn y ffrynt, neu dewch a roi un ohono ni, bydd hwnna'n gret. Wel, gai weddio cyn bod ni'n canu carol arall. Arglwydd, diolch i ti am y gwaredwr. Diolch ti bod ti wedi'n caru ni a wedi trefnu ffordd i'n hachub ni o'n hunan ac o'n methiannau a arglwydd o'r byd yma a pob peth sydd yn rwystyr ac yn broblem i ni. O arglwydd, helpa ni dros y dyddiau nesaf i ddod nôl o hyd ac o hyd at hyn. Arglwydd, helpa ni yng nghanol y mwynhau a'r dathlu. Helpa ni beidio colli'n golwg ni ar y peth mwyaf, sef yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Amen. Os rhywun eisiau dewis carol i orffen, os rhywun mynd i adael yma heno'n siomedig bod nhw ddim wedi cael canu eu carol nhw. Ydyn ni'n gallu canu o'r deiad bob Cristion? Gallwn sicr. Yn sicr. Rhif 44. O deiad pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. O ddyfnder rhyfeddod, fe drefnodd y diwdod, rhagwyddol gyfamod i fyw. Daeth brenin yr holl fyd i oedfa yn hadfyd, symud ein penyd a'n pwn. Heb le yn y llety, heb eilwyd, heb wely. Nadolig fel hynny gath hwn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu efo'n gilydd. Christian,
Arglwydd, ie, bydd gyda ni. Nawr, dros y dyddiau nesaf yma, ac Arglwydd, helpa pob un ohono ni ymateb i'r gwahoddiad yna i ddod at y gwaredwr. Ac yn awr bydden ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.